ase kaunti ya Nyamira nigo eamate yumugaka Zablon Mayaka ondieki korwa ase kenyoro kia mang'ong'o keutoke wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango yanyare kobake wesokeana kurukuboria uchi ase serikali ane mono sector area yoborendi koene kia bunanko bakonyere kumanya aso mwana obo omusaya asereta Lamek Mayaka onyate kobaka gosira ase chinchera chubo tutukano ritukoria Jumamosi na gwikira boniga taramanyikana asare korengana ne amateyo nigegotebanga Lamek Mayaka nigarweta ase nka yabo ritukoria Jumamosi chinsa inye chabutuko na gwikira boniga tarairana Lamek Mayaka noyo mobwa basae inse yekiombekeri kimanyikane buna agenda 2027 kurwa ase county yo ekyokorengana ne amateyo bagotabaninga konye kiarobeire ochia koene kia ukurobekana ritukoria rero ria Jumatatu kurende kubwatekana no gosira kwaye nigemeroberio yekiombekyo yatenende gwikira boniga gukwana ne amate yaye nigobono baganire obutukibwa bwango gokorwa eri kumanya ase omusai Lamek ari asebono abasae bari ba kiombekyo nababwatani bekiombeki agenda 2027 barurige kuregetini goti ase serikali ya kaunti ya Nyamira ase batebire onye Lamek tari gochikonyorekana sare nigobono barache goso ase chipara na gokora okorobekano gotindi ase kaunti yo ya Nyamira muri kwitofatike digisemba na ikasayo na gotwariganiria orobotirwaye ase nchira ekobwati amate eyo nigere na maborio amange ase umwana obo abererete gwikira bono engana batamanyeti gose nigo abisire gose nigo aborete buna akwerera Lea Mayaka Lea Mayaka Lamek ni brother yani Lamek yete nyumba saa ina aganga kerezi kwanza saa 2 angante bwarale ngamte ya tindara angante turara bono njirande gutsi ngamte isawa ngamuganya baisa ino wishi ekara ikangana ngamugore girita agaso agande biso kandi nayi ngamte yo gasoka bono butuko na ndo tukoira nasanga yagande yanga sokande lakini abo mokorara tumira ne mambi nurana tumira ne mambi ne meeting ingo Nyamira ono mboga kisande irende ngamuganya ngamanya baisa 12 omwana oitirenga tukanya saa moto saa 2 timoro saa 3 saa 7 utakira saa 8 bona lingo nyora chisimi ngwake nyechi namba chingene ngoboli ngaira mekia ngobateno nje timoro chinerenganyite korengana na tatu mwabo Lamek aserieta Zablon ondieki nigo atumanyamuna nigo abekire oroboti ase ebituo aho byabanyanyimbo kurende wikabono umwana oye taramanyikana ase abererete tinda irigano mpaka maono mambi bwakiga ntamuroji na ndabwire nayo banagenda polisi kwerende police post Marara na ripoti ororo ai kororo na Nyamaiya na polisi kiga bunoro na ripoti bona muanga twamuanga ya bone ndo kora bana bamu abo denga ya bone to kogenda paka Nyamira esa ichiete no turanganya ripoti na tuachie kama igo batu advisinga mbagenderete uchunguzi naende mbagendete kurigia barorenga ngaki umwana yakonyorekana ukugani bwaitu tukurira esirikali ya itenya rego tokonya etubwatisie umwana uyu n'umwana moke mambiaje gotokonya bono iriboti tonyaro sentomorore gabasima goron fusa bakwane ngolinga morore na maisa wana da temorore gakina maisa oina umwana ongeli soriana ndigereti kamuranja kurwase ensemo yende nigo ekiombekia agenda 2027 bakoragwa ne Duke Ombagi nigo atebire babwate egeikaro amona Lamek Mayaka obutuko obwo bwa Jumamosi asomogobani oyomo imeye kaunti ya Nyamira erio koroberia okorobekana okwo wakageire koba rero Jumatatu asomochie omonene onyamira bakwemurunganiria obokoreri obobekorwa ase serikali ya kaunti ya Nyamira Marieta nkoro Ombagi omurai wekiombeke ya agenda 27 ubusiburi bukora mandamano ebura se constitution ne twanchirite ekero tutaisanegeti na kiri serikali yo kora tokora mandamano ekero tugutishiwa n'abantu bari serikali ekyo nikiorogere kyobura yobobe onye nigo ekiombe ekeiga nigo bakagerete buna nigo Lamek abwatire engana babwatukire egekuro egetindi buna onye tarigo chikubwato kwa oika chinsa isano nemo chobotuko bwa rero nigo barache kuimokia egetambokero egetindi remains that
till today midnight. He should be released. If this guy is not produced, we are going to give a direction tomorrow at 9. Chingaki echecho barutire chinsase chintindi ochiase abantu gete korwase serikali ye kaunti ya Nyamira kuna nabwo indake baikiranetie egekorwa ekyo kyokomobwata Lameki. Asamarieta Clinton Rira no murainde oyo mobase agenda 27 abantu ba governor mbamanyeta asumo muro yali governor ne maita asumo muro yali. We have been having meetings na inde Lameki otote biringa na what crucial information igoro ye governor. Kingo reporteri hage tembe korwase bunge ya West Mugirange gotoka imeye kaunti ya Nyamira Jeff Atigadi Gesemba.